គឺជាខួបលើកទី30ឆ្នាំនៃសេចក្តីប្រកាស Windhoek របស់ UNESCO សេចក្តីប្រកាសនេះបានជាផ្លូវត្រួតត្រាយដល់អង្គការសហប្រជាជាតិក្នុងការកំណត់យកថ្ងៃទី3ខែឧសភាគឺជាទិវានៃសេរីភាពសារព័ត៌មានពិភពលោកទិវាសេរីភាពសារព័ត៌មានពិភពលោកគឺជាថ្ងៃដែលយើងទទួលស្គាល់ការងារនិងកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់អ្នកសារព័ត៌មានមានវិជ្ជាជីវៈក្នុងការបំពេញការងារក្នុងការផ្តល់ព័ត៌មានដែលអាចជឿទុកចិត្តបាននិងជាប្រយោជន៍ជូនដល់សាធារណជន This year marks 30 years since the UNESCO Windhoek Declaration, which led the UN to declare 3rd of May as the World Press Freedom Day, a day to recognize the work and efforts that journalists and reporters do in serve the public in making information a public good. ការរាតត្បាតនៃជំងឺ COVID-19 គឺជាភស្តុតាងមួយដែលបង្ហាញថាសេរីភាពសារព័ត៌មានពិតជាមានសារៈសំខាន់ជាងពេលណាទាំងអស់សេរីភាពសារព័ត៌មានត្រូវការការគ្រប់គ្រងនិងការការពារបន្ថែមទៀតដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទទួលនូវព័ត៌មានត្រឹមត្រូវពិតសម្រាប់ធ្វើសេចក្តីសម្រេចចិត្តការចូលរួមក្នុងសង្គមនិងលើកកម្ពស់តម្លាភាពគណនេយ្យភាពនិងអភិបាលកិច្ចល្អនៅក្នុងសង្គម The COVID-19 pandemic has evidence that press freedom is more important now than ever, and it requires renewed support and protection so that Cambodian people can make better informed decisions and better participate in their society. Free media is critical for transparency, accountability and good governance. ថ្ងៃនេះយើងមានសំណួរមួយតើយើងគួរធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចដើម្បីធានាថាព័ត៌មាននៅតែជាប្រយោជន៍សាធារណៈនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃជំងឺ COVID-19 នេះ Today we ask one question. How do we ensure that information remains a public good in times of COVID-19? សូមស្វាគមន៍មកកាន់កិច្ចពិភាក្សាកម្រិតខ្ពស់ស្ដីពីសេរីភាពសារព័ត៌មានពិភពលោក This is the first World Press Freedom High-Level Forum in Cambodia. Welcome. ព័ត៌មានគឺមានន័យថាការពិតនិងមានប្រយោជន៍យើងមិនហៅវាថាជាព័ត៌មាននោះទេបើសិនជាវាមិនមែនជាការពិតនិងមិនមានប្រយោជន៍យើងដឹងហើយថាព័ត៌មានដែលល្អព័ត៌មានដែលមានខ្លឹមសារប្រកបដោយវិជ្ជាជីវៈគឺជួយបម្រើផលប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនទូទៅអ្នកសារព័ត៌មានបានដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការផ្តល់ព័ត៌មានពិតនិងអាចជឿទុកចិត្តបានដល់សាធារណជនដូច្នេះពួកគេគួរទទួលបានការការពារក៏ដូចជាការលើកទឹកចិត្តសាធារណជនគួរចូលរួមក្នុងការលើកកម្ពស់សេរីភាពសារព័ត៌មានដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានពិតប្រសិនបើព័ត៌មានសំខាន់សម្រាប់មហាជនត្រូវបានចែករំលែកជាសាធារណៈនោះវានឹងជួយឲ្យសង្គមទាំងមូលមានតម្លាភាពក៏ដូចជាជួយឲ្យប្រជាជនគ្រប់រូបអាចធ្វើការសម្រេចចិត្តបានល្អប្រសើរជាក់ស្ដែងនៅក្នុងបរិបទ COVID-19 នេះអ្នកសារព័ត៌មានមានតួនាទីកាន់តែសំខាន់ក្នុងការផ្តល់ព័ត៌មានពិតជាក់ស្ដែងលឿននិងទាន់ហេតុការណ៍ជាពិសេសការបន្សាបព័ត៌មានមិនពិតដែលផ្សព្វផ្សាយនៅលើបណ្ដាញសង្គមនិងក្រុមអ្នកដែលផ្តល់ព័ត៌មានគ្មានវិជ្ជាជីវៈមួយចំនួនយើងអាចនិយាយបានថាព័ត៌មានដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់និងចាំបាច់នៅក្នុងការបម្រើផលប្រយោជន៍ជូនសាធារណជនជាពិសេសនៅក្នុងការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរហូតគិតថាព័ត៌មានគឺជាអាហារដែលមិនអាចខ្វះបានដូច្នេះនៅក្នុងនាមយើងជាអ្នកធ្វើការនៅក្នុងវិស័យព័ត៌មាននិងជាប្រជាពលរដ្ឋមួយរូបនៅក្នុងសង្គមក៏បីចូលរួមបំពេញបន្ថែមនៅភាពចាំបាច់និងសារៈសំខាន់នៃព័ត៌មានការចូលរួមបញ្ឈប់ចែកចាយព័ត៌មានមិនពិតគឺជាការចូលរួមមួយដ៏សំខាន់ផងដែរដើម្បីឲ្យសង្គមជាតិរបស់យើងនឹងមានស្ថិរភាពនិងការដែលមានសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការនិយាយបញ្ចេញមតិឲ្យបានត្រឹមត្រូវជាពិសេសនៅពេលដែលពលរដ្ឋទទួលបានព័ត៌មានពិតប្រាកដជាក់លាក់នៅក្នុងដៃវានឹងក្លាយទៅជាទុនសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាសាធារណជនដើម្បីឲ្យពួកគាត់ធ្វើការគិតពិចារណានិងធ្វើការសម្រេចចិត្តមួយដ៏ត្រឹមត្រូវនិងខ្ញុំសូមអំពាវនាវដល់ភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់មេត្តារួមគ្នាបន្ថែមទៀតដើម្បីកសាងប្រព័ន្ធគាំពារនិងតាមដានសេរីភាពសារព័ត៌មាននិងសុវត្ថិភាពរបស់អ្នកសារព័ត៌មានដើម្បីអាចឲ្យពួកគេបន្តបេសកកម្មរាយការណ៍ព័ត៌មានពិតជូនប្រជាពលរដ្ឋបានបន្តទៀត Excellency Nyasafon, Ministry of Information, on Excellency from the Royal Government of Cambodia, Honorable Ambassadors, Resident Coordinator Pauline, Professor Vitat, Special Rapporteur, my dear colleagues from UN and development partners, dear members from media, journalist community, lawyers, civil society and youth networks, ladies and gentlemen, good morning. It is my privilege to welcome you today for the celebration of World Press Freedom with the theme of information as a public good. Your presence
to this forum is the testimony of your commitment to promote press freedom, advocate for the rights of free media, to acknowledge the efforts, struggle, and achievements of journalists in Cambodia. In the last 10 years, we have seen that the information landscape has gone tremendous changes, especially in terms of internet and social media. We now have incredible opportunities to express ourselves, stay informed, and connect with others. But we are also facing a rise in misinformation, hate speech, crackdown on media independence, intolerance, and complex social media business models, and the concentration of power in the hand of just few private social media companies. Furthermore, COVID-19 pandemic has underlined the need for reliable information. It is independent journalism that has helped us to make sense of this crisis, and more than ever before, societies rely on impartial media not only to come from this crisis, but also strengthen their democratic values and right to information for all. This high-level forum is the part of the series of events and dialogue which will be organized by UNESCO in partnership with media stakeholders to provide a platform for engagement with a common objective of how we can all together strengthen media development in Cambodia by identifying priorities, sharing experience from different countries, highlighting gaps, finding common solutions, and building consensus for their implementation in order to promote press freedom and access to information in line with international human rights conventions. From UNESCO, in line with today's theme, I would like to underline 4 recommendations to foster information as a public good in Cambodia. First, when it comes to drafting any legislation in any country, including health-related laws, press laws, cyber laws, laws related to economic and social development and e-commerce, the principle and framework of freedom of expression and access to information have to be integrated in them. We appreciate the inclusive and participatory approach adopted by Cambodia by involving media stakeholders when we were drafting access to information law. We would like to recommend that for all laws which are in process for development, the media stakeholder should be involved to seek their opinion and views, which will not only strengthen the laws in terms of international standards of freedom of expression and human rights, but will also strengthen the engagement of citizens through a media on different elements of the law, will further enhance transparency, accountability, and good governance. Secondly, and most importantly, the pandemic has also highlighted the issue which globally and at the country context the journalists are facing when it comes to access and protecting safety and security of media professionals, including women journalists. And it again highlights the importance of implementing the principle of UN Plan of Action on Safety of Journalists and issue of immunity. We are facing challenging times, and it is a must for life-saving purposes that the journalists should be given unrestricted access to report on COVID-19 situation without fear and intimidation. The expectation is that the state authorities should facilitate this. Right to life and right to information as a fundamental human right go hand in hand. Equally, on the other hand, the role of Press Council, Media Association, media owners is to invest on the training and learning, including on safety, especially of young journalists, so that they can better understand the COVID-19 reporting and uphold the highest standards and principles of ethics. Third, unfortunately, we have noted that COVID-19 has further accelerated the misinformation and disinformation and hate speech, which we refer as infodemic in most societies. This is a common challenge for all of us. Even as I'm speaking with you, millions of social media messages are circulating without being fact-checked and verified. In Cambodia, we all work together in our capacities for encountering the COVID-19 infodemic, but still more work is required, especially when it comes to media information literacy, training of youth, how to behave and how to act and keep the rights up front when it comes to reporting, especially on social media. More importantly, the lesson learned so far is that in any health response around the world, more the reliable and independent media we have, the more the effective the COVID response is. And let us work together to empower independent journalists with access to data, resources, and platform to encounter disinformation and misinformation. Fourth and lastly,
Even before the COVID-19 situation, the business models of media houses, especially print media, was struggling to maintain financial sustainability. Journalists are also frontline responders for reporting and prevention of COVID-19. We highly recommend the concerned authorities, local media stakeholders, private sector to include journalists in social protection and response, and also come up with feasible financial incentives for media houses to steer through these economically difficult times. To conclude, I would like to inform that UNESCO, as part of the UN system, stands ready, and we are very thankful to each and every one of you for your partnership. As one of the partners, we will work together with you to see how best we can strengthen media development in Cambodia. Again, I'm very thankful to you for all joining us today and wish you all a good, productive discussion. Thank you so much. ចាសសូមអរគុណចំពោះលោកអូម៉ាជាបន្តនេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញឯកអគ្គរដ្ឋទូតយងហេកម៉ានៃស្ថានទូតស៊ុយអែតប្រចាំប្រទេសកម្ពុជាអញ្ជើញខ្លាំងសូមប្រកាសថាស្វាគមន៍ Excellency Mia Sofon, Under Secretary of State, Ministry of Information, Mr. Sardar Umar Alam, UNESCO representative to Cambodia, the UN Resident Coordinator in Cambodia, the UN Special Rapporteur for Cambodia, and the head of the Cambodia Office of the UN High Commissioner for Human Rights, ambassadors, journalists, ladies and gentlemen. A good morning to everyone from the Embassy of Sweden in Phnom Penh. I'm delighted to have the opportunity to make some remarks at the opening of today's forum. Freedom of opinion and expression are at the core of democracy. This forum reminds us of press freedom and challenges us to reflect on how to ensure that information remains a public good in times of COVID-19. Access to information is a fundamental right for everyone in a society. Information can today be accessible through various platforms and media outlets. This gives opportunities that did not exist only a few years ago. Different stakeholders have a role in making best possible use of these opportunities. Measures to prevent spread of infection are indispensable, but they should be supported by information and possibility for questions, debate, and accountability. Access to information is also indispensable in this regard for raising relevant questions, take a position, and if necessary, hold different actors to account. These two objectives do not oppose, but support each other. To give an example, the enjoyment of the right to health doesn't only depend on accessible healthcare, but also on the possibilities for individuals to stay informed. A pandemic or another crisis puts the spotlight on the need to counter disinformation. This should be done with respect for freedom of expression, as well as of integrity and privacy rights. Censorship or measures that creates intimidation cannot be accepted in traditional media nor in digital channels. In this landscape, there is a need for increased media literacy among the broader population, for readiness to listen to critical views, and for willingness to engage in constructive discussion. Authorities must ensure that rights are protected. Key players such as media outlets, journalists, and social media platforms need to provide reliable information in society. Sweden is concerned by reports that journalists and social media users have been warned against publishing information related to the Cambodian government's COVID-19 response and its impact on vulnerable individuals and businesses. The United Nations has in a resolution made clear that the same rights apply online as well as offline. Protection of these rights is an obligation for the duty holders. Ethical principles and working methods should assist professionals and users of social media to make good use of these rights. Sweden attaches utmost importance to gender equality. This is relevant also when we meet here today in the context of World Press Freedom Day.
all journalists should be able to work without fear, but unfortunately, female journalists experience more safety challenges than male journalists with regard to safety, security, and respect. Not only on the short term, but also on the long term, strong protection of free media and independent journalism is fundamental. This will strengthen democracy in Cambodia, also in view of elections in 2022 and 2023. I'm pleased that Sweden, in partnership with UNESCO, supports Cambodian efforts to ensure access to information. I expect that the challenges of COVID-19 will not hamper the ambitions in that regard. Thank you very much for your attention. Thank you, Ambassador. And now we would like to give the stage to the Ministry of Information. As we just announced briefly at the beginning, unfortunately, His Excellency the Minister, he won't be able to join us this morning, but we have with us the Undersecretary of State and spokesperson of the Ministry of Information, His Excellency Mia Sopon. Excellency, the floor is yours. បាទសូមគោរពជំរាបសួរជាបឋមមុននឹងខ្ញុំថ្លែងនៅមតិបើកក៏សូមការអធិស្ឋានពីអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីនិងតែបានជួយចូលរួមនៅក្នុងវេទិកាពិភាក្សាកម្រិតខ្ពស់នេះដោយសារតែអាដាមរដ្ឋមន្ត្រីលោកមានបញ្ហាសុខភាពដូច្នេះលោកបានប្រគល់ភារកិច្ចនេះជូនដល់រូបខ្ញុំក្នុងនាមក្រសួងព័ត៌មានដើម្បីចូលរួមជាមួយនឹងអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីនៅក្នុងវេទិកាដ៏មានសារៈសំខាន់វាឱកាសនេះផងដែរជាបឋមក្នុងនាមអាដាមរដ្ឋមន្ត្រីនិងក្នុងនាមខ្ញុំផ្ទាល់សូមគោរពស្វាគមន៍អាដាមលោកសាន់ដាអូម៉ាឡាមតំណាងអង្គការ UNESCO ប្រចាំនៅក្នុងប្រជាជាតិកម្ពុជាអាដាមជូនហាម៉ាក់អគ្គរដ្ឋទូតស៊ុយអែតប្រចាំនៅប្រជាជាតិកម្ពុជាអាដាមលោកជំទាវដែលជាអគ្គរដ្ឋទូតអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីអង្គការសង្គមស៊ីវិលនិងលោកស្រីដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងវេទិកាពិភាក្សានាឱកាសនេះក្នុងនាមអាដាមរដ្ឋមន្ត្រីក្នុងនាមខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំមានសេចក្តីសោមនស្សរីករាយដែលបានអញ្ជើញចូលរួមជាមួយនឹងអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីនៅក្នុងវេទិកាពិភាក្សានាឱកាសនេះផងដែរក្នុងនាមក្រសួងព័ត៌មានសូមវាយតម្លៃខ្ពស់ចំពោះការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់អង្គការ UNESCO ប្រចាំនៅកម្ពុជាជាមួយនឹងដៃគូពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងគំនិតផ្ដួចផ្ដើមនៃការរៀបចំវេទិកានេះឡើងដើម្បីពិភាក្សាក្នុងការចូលរួមចំណែកក្នុងការពង្រឹងលើកកម្ពស់សិទ្ធិសេរីភាពសារព័ត៌មាននៅកម្ពុជាអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីរាប់អានរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតែងតែប្រកាន់ភ្ជាប់នឹងការបដិញ្ញាចិត្តយ៉ាងមុតមមក្នុងការធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងនូវការគោរពសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការបញ្ចេញមតិសិទ្ធិសេរីភាពខាងសារព័ត៌មានសិទ្ធិសេរីភាពខាងការបោះពុម្ពផ្សាយនិងសិទ្ធិសេរីភាពផ្សេងទៀតដែលមានចែងនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃប្រជាជាតិកម្ពុជាព្រមជាមួយគ្នានេះដែររាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតែងតែយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការរក្សានិងបង្កើននូវបរិយាកាសល្អនៅក្នុងការប្រកបវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មាននិងសោតទស្សន៍នៅក្នុងប្រជាជាតិកម្ពុជាតាមរយៈការធានាបាននូវការគោរពសិទ្ធិសេរីភាពខាងសារព័ត៌មាននិងសេរីភាពខាងការបោះពុម្ពផ្សាយដោយគ្មានការរើសអើងគ្មានការគំរាមកំហែងគ្មានការប្រកាន់និន្នាការនយោបាយឡើយបន្ថែមពីនេះរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតែងតែចាត់ទុកអ្នកសារព័ត៌មានជាដៃគូមិនអាចខ្វះបាននៅក្នុងការឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីតថភាពសង្គមគ្រប់ជ្រុងជ្រោយតាមរយៈការពំនាំនៅព័ត៌មានពិតពីរាជរដ្ឋាភិបាលទៅកាន់ប្រជាពលរដ្ឋនិងពំនាំនៅព័ត៌មានពិតពីប្រជាពលរដ្ឋមកកាន់រាជរដ្ឋាភិបាលវិញដោយឈរលើស្មារតីកុំបំពានសិទ្ធិអ្នកដទៃកុំបំភ្លៃការពិតដើម្បីជាការចូលរួមចំណែកជាមួយរាជរដ្ឋាភិបាលក្នុងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងអំពើពុករលួយការកែតម្រង់ច្បាប់និងប្រព័ន្ធយុត្តិធម៌និងការកែតម្រង់រដ្ឋបាលសាធារណៈ
ក្នុងគោលដៅពង្រឹងអភិបាលកិច្ចល្អដើម្បីលើកកម្ពស់ឲ្យកាន់តែប្រសើរឡើងនៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនីតិរដ្ឋសុខសន្តិភាពនិងការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាពរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានប្រគល់ភារកិច្ចឲ្យក្រសួងព័ត៌មានដែលជាសេនាធិការក្នុងការគ្រប់គ្រងនិងដឹកនាំវិស័យព័ត៌មាននិងសោតទស្សន៍ដើម្បីធានាបាននៅការគោរពសិទ្ធិសេរីភាពខាងការសារព័ត៌មាននិងសិទ្ធិសេរីភាពខាងការបោះពុម្ពផ្សាយនិងការអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មាននិងសោតទស្សន៍នៅប្រជាណាចក្រកម្ពុជារក្សាបាននៅសុខសន្តិភាពសុវត្ថិភាពដោយស្មារតីគ្មានការរើសអើងគ្មានការគំរាមកំហែងនិងមិនមានការប្រកាន់និន្នាការនយោបាយស្របតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជានិងបទដ្ឋានអន្តរជាតិដែលតម្រូវឲ្យមានការចូលរួមពីគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធផងដែរជាក់ស្ដែងទោះបីជាការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid កំពុងតែคล้ายទៅជាវិបត្តិរបស់បណ្ដាប្រទេសនៅក្នុងពិភពលោករួមទាំងកម្ពុជាក៏ប៉ុន្តែយើងសង្កេតឃើញជារួមថាការអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មាននិងសេរីភាពសារព័ត៌មាននៅកម្ពុជានៅតែប្រព្រឹត្តជាប្រក្រតីបានគ្រប់ពេលវេលានិងគ្រប់ទីកន្លែងជាក់ស្ដែងបើយើងពិនិត្យទៅលើបរិយាកាសក៏ដូចជាទស្សនវិជ្ជារួមនៅក្នុងការអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មាននិងសោតទស្សន៍នៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាយើងកត់សម្គាល់ឃើញថាទាំងវិសាលភាពនិងមធ្យោបាយនៃការផ្សព្វផ្សាយកាន់តែទូលំទូលាយកាន់តែឆាប់រហ័សនិងអាចគ្របដណ្ដប់នៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌទូទាំងប្រទេសក្នុងតំបន់ក៏ក្នុងពិភពលោកផងដែរព្រមទាំងអាចទទួលនិងផ្ដល់ព័ត៌មានបានគ្រប់ពេលវេលាគ្រប់ទីកន្លែងតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយបែបប្រពៃណីនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយបែបទំនើបផងដែរជាក់ស្ដែងបើយើងគិតពីវឌ្ឍនភាពនៃការរីកចម្រើននៃអង្គភាពផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងប្រជាណាចក្រក្នុងកម្ពុជាទោះបីស្ថិតនៅក្នុងបរិបទនៃជំងឺ Covid ក៏ដោយបើយើងគិតត្រឹមដំណាច់ឆ្នាំ2020យើងឃើញថាអង្គភាពសារព័ត៌មានទាំងបែបប្រពៃណីនិងបែបទំនើបមានការកើនឡើងជាលំដាប់រហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងមានស្ថានីយ៍វិទ្យុចំនួន220ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍និងទូរទស្សន៍ខ្សែកាបទាំងអាណាឡូកនិង Digital មានចំនួន248ស្ថានីយ៍កាសែតទស្សនាវដ្តីមានចំនួន646អង្គភាពគេហទំព័រនិងទូរទស្សន៍អនឡាញដែលផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតដែលយើងហៅថាជាប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយបែបទំនើបនោះមានចំនួន669អង្គភាពចំនួននេះមានការកើនឡើងចំនួន107អង្គភាពបើយើងប្រៀបធៀបទៅនឹងរយៈពេលដូចគ្នាកាលពីឆ្នាំ2019ទន្ទឹមនឹងនោះក៏យើងមានសមាគមសារព័ត៌មានចំនួន51ផងដែរបន្ថែមពីនេះក្រសួងព័ត៌មានក៏បានចេញបានអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិគិតត្រឹមដំណាច់ឆ្នាំ2020នេះគឺមានចំនួន4230នាក់ក្នុងនោះអ្នកសារព័ត៌មានជាស្ត្រីមានចំនួន496នាក់និងមានអ្នកសារព័ត៌មានបរទេសចំនួន108នាក់ចំនួនអ្នកសារព័ត៌មាននេះមានការកើនឡើងចំនួន433នាក់ប្រសិនបើយើងប្រៀបធៀបក្នុងរយៈពេលដូចគ្នាកាលពីឆ្នាំ2019ទន្ទឹមនឹងនេះប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាកំពុងតែប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទដែលភ្ជាប់ប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតមានចំនួនរហូតទៅដល់ជាង17លាននាក់ស្មើនឹង102%នៃចំនួនប្រជាជនសរុបនិងកំពុងតែប្រើប្រាស់បណ្ដាញផ្សព្វផ្សាយសង្គមជាពិសេស Facebook មានចំនួនជាង11លាននាក់និងបណ្ដាញសង្គមផ្សេងទៀតតាមរយៈការគូបញ្ជាក់ខាងលើយើងអាចវាយតម្លៃបានថាវិស័យព័ត៌មាននិងសោតទស្សន៍នៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាមានបរិយាកាសល្អប្រសើរនិងអាចផ្ដល់លទ្ធភាពកាន់តែងាយស្រួលដល់អ្នកសារព័ត៌មាននៅក្នុងការអនុវត្តមុខងាររបស់ខ្លួនបានគ្រប់ទីកន្លែងក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដោយសុវត្ថិភាពដោយខ្សែភាពគ្មានការរើសអើងគ្មានការគំរាមកំហែងគ្មានការបៀតបៀននិងគ្មានការប្រកាន់និន្នាការនយោបាយនោះទេបន្ថែមពីនេះ
តាមរយៈការរីកចម្រើនជាលំដាប់នៃវិស័យព័ត៌មាននិងសោតទស្សន៍នៃប្រជាកម្ពុជានៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាវិស័យនេះក៏អនុញ្ញាតឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទទួលបានព័ត៌មានយ៉ាងទូលំទូលាយនិងសម្បូរបែបពីប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយគ្រប់និន្នាការផងដែរដើម្បីធានាបាននៅការប្រកបវិជ្ជាជីវៈប្រកបដោយស្មារតីសុវត្ថិភាពគ្មានការរើសអើងនិងប្រកាន់និន្នាការនយោបាយក្រសួងព័ត៌មានបានយកចិត្តទុកដាក់នៅក្នុងការលើកកម្ពស់និងប្រកាន់ភ្ជាប់នៅការអនុវត្តច្បាប់ដែលមានជាធរមាននៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាទន្ទឹមនឹងនោះរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក៏បានដាក់ចេញនៅយន្តការសំខាន់មួយចំនួនដើម្បីលើកកម្ពស់សិទ្ធិសេរីភាពសារព័ត៌មាននៅកម្ពុជាផងដែរជាក់ស្ដែងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានលុបចោលបណ្ដឹងបរិហាកេរ្តិ៍តាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយចេញពីបទល្មើសព្រហ្មទណ្ឌនិងបានធានាថាគ្មានជនណាម្នាក់ត្រូវបានជាប់ពន្ធនាគារដោយសារការបញ្ចេញមតិឡើយបន្ថែមពីនេះមាត្រា306នៃក្រមព្រហ្មទណ្ឌបានចែងថាការបរិហាកេរ្តិ៍តាមប្រព័ន្ធសារព័ត៌មានត្រូវស្ថិតនៅក្រោមបទបញ្ញត្តិនៃច្បាប់របបសារព័ត៌មានផងដែរទន្ទឹមនឹងនោះដើម្បីលើកកម្ពស់នៅការប្រស្រ័យទំនាក់ទំនងល្អរវាងអ្នកសារព័ត៌មានជាមួយនឹងស្ថាប័នរាជរដ្ឋាភិបាលរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានបង្កើតនៅយន្តការក្នុងការបង្កើតអង្គភាពអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលក្រុមអ្នកនាំពាក្យក្រសួងស្ថាប័នមន្ត្រីអ្នកនាំពាក្យនិងមន្ត្រីព័ត៌មាននៅថ្នាក់រាជធានីខេត្តដើម្បីផ្ដល់នៅកិច្ចសហការក្នុងការផ្ដល់ព័ត៌មានឆ្លើយឆ្លងព័ត៌មានជាមួយនឹងអ្នកសារព័ត៌មានក្នុងភាពជាដៃគូដើម្បីពង្រឹងនៅកិច្ចសហការនិងលើកកម្ពស់នៃការទទួលបានព័ត៌មានរបស់អ្នកសារព័ត៌មានក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋផងដែរទន្ទឹមនឹងនោះនៅក្នុងបរិបទនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid ដោយមានការគាំទ្រនិងយកចិត្តទុកដាក់ពីសំណាក់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបានយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការចាត់ទុកអ្នកសារព័ត៌មានគឺជាក្រុមអត្ថិភាពនៅក្នុងការទទួលបានវ៉ាក់សាំងការពារជំងឺ Covid ដើម្បីធានាបាននៅការបំពេញវិជ្ជាជីវៈការប្រកបការងារប្រចាំថ្ងៃរបស់ខ្លួនគ្មានហានិភ័យអំពីការប៉ះពាល់សុខភាពដោយការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid នេះទេជាក់ស្ដែងក្នុងអំឡុងពេលនៃការផ្ដល់បើកយុទ្ធនាការចាក់វ៉ាក់សាំងជូនអ្នកសារព័ត៌មានក្រសួងព័ត៌មានបានសហការជាមួយនឹងក្រសួងសុខាភិបាលក្នុងការផ្ដល់នៅកិច្ចសម្របសម្រួលក្នុងការចាក់វ៉ាក់សាំងជូនអ្នកសារព័ត៌មានបានជាង6,000អ្នកសារព័ត៌មាននិងអ្នកដែលធ្វើការនៅក្នុងវិស័យព័ត៌មានបានជាង6,000អ្នកផងដែរទន្ទឹមនឹងនោះដើម្បីលើកកម្ពស់នៅការចូលរួមរបស់អ្នកសារព័ត៌មាននៅក្នុងការអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏បានផ្ដល់អនុសាសន៍ដល់ក្រសួងព័ត៌មាននិងក្រុមមេធាវីស្ម័គ្រចិត្តរបស់សម្ដេចតេជោផ្ដល់ជាជំនួយផ្នែកផ្លូវច្បាប់ដល់អ្នកសារព័ត៌មានដើម្បីទទួលបាននៅការគាំពៀផ្នែកជំនួយផ្នែកផ្លូវច្បាប់ទៅតាមអង្គហេតុនិងអង្គច្បាប់ជាក់ស្ដែងនៅក្នុងចាប់តាំងពីបង្កើតនៅយន្តការនេះក្រសួងព័ត៌មាននិងក្រុមមេធាវីស្ម័គ្រចិត្តសម្ដេចតេជោបានទទួលពាក្យបណ្ដឹងចំនួន30ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវិវាទអ្នកសារព័ត៌មានទន្ទឹមនឹងនោះក្រសួងព័ត៌មាននិងក្រុមមេធាវីស្ម័គ្រចិត្តសម្ដេចតេជោបានដោះស្រាយតាមយន្តការបញ្ចប់វិវាទក្រៅប្រព័ន្ធតុលាការបានចំនួន24ករណី5ករណីកំពុងតែដំណើរការនៅក្នុងនីតិវិធីតុលាការនិង1ករណីកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងដំណើរការនៃការសម្របសម្រួលដោះស្រាយបញ្ចប់វិវាទនៅក្រៅប្រព័ន្ធតុលាការឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីតាមរយៈការគូបញ្ជាក់ខាងលើយើងអាចពាយតម្លៃបានថាការអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈសេរីភាពសារព័ត៌មាននៅកម្ពុជាត្រូវបានយកចិត្តទុកដាក់និងត្រូវបានលើកកម្ពស់ទន្ទឹមនឹងនោះយើងក៏ឃើញផងដែរថានៅក្នុងបរិបទនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid នេះបញ្ហាប្រឈមមួយចំនួនបានកើតមានឡើងជាពិសេសគឺការបញ្ចេញមតិដោយខ្វះការទទួលខុសត្រូវការបញ្ចេញមតិដោយពុំមានមូលដ្ឋានច្បាស់លាស់នៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានដែលជាហេតុធ្វើឲ្យសាធារណជនមានការភ័ន្តច្រឡំផងដែរហើយទន្ទឹមនឹងនោះការរីករាលដាលនៃជំងឺព័ត៌មានคล้าย
ក៏មានកាន់តែផុសផុលឡើងនៅក្នុងសង្គមកម្ពុជាដែលការងារនេះទាមទារឲ្យមានការចូលរួមពីគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់នៅក្នុងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងព័ត៌មានคล้ายៗជាពិសេសការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានរបស់អ្នកសារព័ត៌មានគឺត្រូវឈរលើមូលដ្ឋានដែលការពិតជាក់ស្ដែងនិងមានប្រភពគ្រប់ជ្រុងជ្រោយក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានជូនសាធារណជនឆ្លៀតក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំក៏សូមអំពាវនាវដល់អ្នកសារព័ត៌មានទាំងអស់ដែលកំពុងប្រកបវិជ្ជាជីវៈនៅក្នុងប្រជាជាតិកម្ពុជាសូមអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈប្រកបដោយក្រមសីលធម៌វិជ្ជាជីវៈគោរពទៅតាមច្បាប់លិខិតបទដ្ឋានគតិយុត្តដើម្បីជាធរមាននៅក្នុងប្រជាជាតិកម្ពុជាព្រមទាំងពង្រឹងនិងពង្រីកនៅសមត្ថភាពវិជ្ជាជីវៈក៏ដូចជាសមត្ថភាពផ្សេងៗដើម្បីរក្សានូវគុណតម្លៃនិងសេចក្តីថ្លៃថ្នូរនៃវិជ្ជាជីវៈនេះមួយផងដែរជាទីបញ្ចប់ក្នុងនាមឯកឧត្តមរដ្ឋមន្ត្រីនិងក្នុងនាមខ្ញុំផ្ទាល់សូមអនុញ្ញាតគោរពជូនពរឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងវេទិកានេះជួបប្រទះនៅតែពុទ្ធពរទាំង5ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនិងបដិភិនៈ8គ្លៀងគ្លាឡើយសូមអរគុណចាសសូមអរគុណឯកឧត្តមមេសុភ័ណ្ឌសម្រាប់សន្ទរកថាជាបន្តយើងនឹងចាប់ផ្ដើមកិច្ចពិភាក្សាក្រោមប្រធានបទតើយើងគួរធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចដើម្បីធានាថាព័ត៌មាននៅតែជាប្រយោជន៍សាធារណៈក្នុងអំឡុងពេលនៃជំងឺ Covid-19 នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ផងដែរថានៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សាវាគ្មិនម្នាក់ៗមានរយៈពេលចំនួន3នាទីសម្រាប់ឆ្លើយសំណួរដំបូងសម្រាប់អ្នកចូលរួមដែលមានបំណងចង់សួរសំណួរមកកាន់វាគ្មិនរបស់យើងសូមចូលក្នុងប្រអប់ឆាតហើយសរសេរសំណួរហើយប្រសិនជាអាចសូមប្រាប់ថាតើសំណួរនោះសម្រាប់វាគ្មិនមួយណាក្រុមការងាររបស់យើងនឹងព្យាយាមស្រង់សំណួរសម្រាប់វាគ្មិនឲ្យបានច្រើនតាមដែលអាចធ្វើបានប៉ុន្តែសម្រាប់សំណួរឬមួយក៏មតិយោបល់ផ្សេងៗទៀតដែលមិនបានលើកឡើងនៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះក្រុមការងារនឹងកត់ត្រាទុកដើម្បីធ្វើជារបាយការណ៍ក្នុងការអនុវត្តការងារផ្សេងៗទាក់ទងទៅនឹងសេរីភាពសារព័ត៌មាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា Thank you, Miguel. Thank you very much for this question because I want to stress first that access to information, the right to access to information, which we consider the foundation for democracy and press of freedom is one of the pillars of this democracy, press freedom. Access to information is at the core of the functioning of the European Union. It's guaranteed in the Treaty of Functioning of the European Union, which provides and guarantees access to all citizens and residents in the European Union to all documents produced by the European institution. During the COVID pandemic, we have seen huge challenges attacking the access to information right. And many countries, we have seen an erosion of this access to information. Restrictions sometimes have been necessary given the situation in the outbreak, but we have to remind ourselves, like Umar mentioned before, that they have to remain within the limits of what the international conventions and the international human rights law provide. The biggest challenge we have observed in the European Union regarding erosion of access to information, the right to access to information, is been the proliferation and the spread of disinformation and misinformation. And in the context of the pandemic, this has put lives at risk because people are doing wrong choices based on wrong information. But also, and more seriously also, is the fact that it's eroding the trust of the people in the state, in the governments, is eroding the basis of our society, the social contracts in our society. And this may have bigger and lasting effects that we have to counter. In order to counter this disinformation and misinformation that is proliferating, European Union has acted swiftly with determination and jointly to combat disinformation. But the recipe is not more censorship or limiting more the access to information. The recipe is, on the contrary, providing more information and facilitating and making it more accessible to everybody. I just want to mention quickly 2 examples of what we have been doing in the European space that are simple, that are easy to put into practice anywhere, and that are supporting this access to information and to make it more accessible to everybody. One is a dedicated COVID response site. This is handled by the European Union, but it gives access to all the sites by the member states that provide in accessible language information to the public
on the situation of the pandemic, treatment, access to vaccines campaign. In this section, we use scientific sources, reputable scientific sources that are made accessible to everybody. It's something similar to what WHO is doing with the webpage Mythbusters. And this allows people to make informed choices and to access information on the pandemic. There are simple tools there that can be replicated anywhere to identify fake news, to identify bots, and to connect to institutions, independent institutions, researchers, and fact checkers that are to be supported also during this time. Another interesting example I want to mention is the Code of Practice on Disinformation that was launched by the Commission, by the European Union in 2018. And it's the only worldwide framework in which we frame our dialogue with the industry, with the owners of the network companies, social networks. They cannot adhere voluntarily to this code, and this frames the dialogue between the European Union and them for best practices and to control disinformation in the nets. Some important companies have already adhered to this code, and we have a regular dialogue with them, like Microsoft, Google, Facebook, Twitter, and TikTok. And in the European space, they are working together with institutions to flag irrelevant misinformation or disinformation that should be treated with caution before sharing. And these are simple practices, but the important thing is to have the regulatory frameworks in place. We have been working with Cambodia in the law on access to information together with UNESCO, and we would like to see that in place. Access to information is a public good, has to be protected, and has to be supported by the institutions, and this means public investment has to go to support the access to information. Thank you very much.ឥឡូវយើងសូមក្រឡេកមកលើប្រទេសអូស្ត្រាលីវិញម្ដងថ្ងៃនេះយើងមានវត្តមានរបស់ឯកឧត្តមឯករដ្ឋទូតប៉ាប់ឡូកាំងដែលចូលរួមជាមួយយើងសម្រាប់ឯកឧត្តមតើប្រទេសអូស្ត្រាលីបានចាត់យកសកម្មភាពចម្បងអ្វីខ្លះដើម្បីគ្រប់គ្រងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនិងលើកកម្ពស់សិទ្ធិទទួលបានព័ត៌មានជាផ្នែកមួយនៃការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងជំងឺ COVID-19 Okay, thank you very much for having me as part of the forum today. Thank you to UNESCO and the Embassy of Sweden for organising this very topical topic. Firstly, could I just say that, in Australia, we don't regard ourselves as perfect by any means, and including when it comes to freedom of the press. Okay. I'll try and speak more clearly. Sorry about that. What I was going to say was that in Australia we don't regard ourselves as perfect by any means, including when it comes to freedom of the press. It's something that we have to work on every day in our democratic society. I think when it comes to COVID, I think as a country that Australia has done a pretty good job of managing the virus so far. As of today, we have fewer than 100 active cases. And I think supporting a free, diverse, and independent media is really critical to our successful response to the pandemic. In Australia, there are lots of opinions out there. There's a lot of criticism of the government, both our federal government, our national government, and our state governments as to how they have done things like managed our borders, how they have distributed vaccines to the population. Some people even dispute whether COVID actually exists, claiming it's all a big conspiracy. All these views are aired and debated as they should be in a truly democratic society. We don't arrest people for journalists for making those views. We don't intimidate people. We discuss these things. We let the facts speak for themselves.
I think, one lesson that we've learned is that, of course, having regular access to accurate information is very important in terms of a journalist's role. Journalists rely on information like oxygen. I think without that information, it's very difficult for journalists to do their role, and it provides more space for alternative theories to flourish. So I think one of the lessons we did learn was to constantly put information out there into the public space. For example, last year in the state of Victoria in Australia, we had a COVID outbreak, which was quite a significant outbreak. And the premier of that state, so our equivalent in Cambodia would be a governor of a province, the premier of the state of Victoria held a press conference every day for 120 days in a row, where he took questions from journalists, he provided updates on the government's response. At the national level, our Prime Minister and the state premiers meet regularly to talk about the response to COVID. Key decisions are communicated again by press conference by the Prime Minister, usually with the Minister for Health and the Chief Medical Officer, who is the principal advisor to the Minister for Health. Of course, the Constitution in Cambodia under Article 41 guarantees things such as freedom of the press. There's also a reference to public order and national security. Every government has to get that balance right. But for us, it is not a either or proposition. We do not say you can have the right to life or you can have freedom of the press. We do not say you can have safety and public health or you can have freedom of expression. The two things very much go hand in hand. At the same time, we recognize that journalists need to report the facts accurately. And that's why the Australian Embassy has been pleased to recently sign off on a couple of grants to the Cambodian Centre for Independent Media and to the Cambodian Journalists Alliance to undertake similar work here on countering disinformation related to COVID and to ensure that journalists have the right tools to be able to do their jobs properly and accurately. Okunjana. Thank you so much, Ambassador Khan from the Australian Embassy in Phnom Penh. And now, after listening to the experiences from the European Union and Australia, we are moving to the United States, and we would like to invite now the Ambassador, Patrick Murphy, to deliver some messages, some experiences from the US during the COVID-19 pandemic. Ambassador, the floor is yours. Thank you very much. Appreciate that UNESCO and the Swedish Embassy are co-hosting this event today on World Press Freedom. It's very timely. Earlier this month, we celebrated World Press Freedom Day. And during the same month, to gather together to give attention to this issue is quite critical. Like you've heard from others, from our perspective, press freedom is a vital component in democracies and open societies. Reporting now is more important than ever, both as a reflection of the vast access to information, but also in light of an unprecedented global pandemic. Now, journalists, and I am so delighted that we have journalists who join us today, and I'm looking forward to hearing from them. They uncover the truth. They check abuse. They demand transparency. As a result, they keep societies informed and, as a reflection of the pandemic, keep us safer. Now, 2020 and well into 2021, it's been an interesting period. Journalists globally have faced greater threats than ever before. There's the obvious health risks that they face in uncovering the truth and covering the stories. But also, according to the Committee to Protect Journalists, there have been a record number of journalists who have been imprisoned for seeking to do the work that we hope and expect that they do. In Cambodia and elsewhere, brave and courageous journalists are speaking truth to power.
but we need to be honest, we need to be frank. Many of these journalists have paid a significant price. Information from our perspective is a public good. It's not a private commodity doled out, but it is a public good. And that has been really essential during this pandemic. Let's take an example here in Cambodia. We've had a lockdown period, a number of public health measures we've all complied with. They have been important as a public good to protect us and to navigate a substantial community outbreak. However, those measures included some pretty severe restrictions and the creation for a period of time of these red zones. Journalists helped us enormously by informing a wider audience of the physical and financial hardships that came about because of these red zones. Why was that important? At the end of the day, it incentivized government to learn from some mistakes and to do things better to ensure that human suffering was addressed. I think we will hear from our journalists who this is not an easy undertaking. Many of them were not in the end able to make access. Others took significant risks, but they benefited all of us by doing this. Now you asked a question about the United States. We have relied on the media throughout the pandemic to question government responses to the pandemic, to verify and publicize information, including COVID testing and infection data, and then to tell us what it means. We all now banter about common vocabulary, testing, contact tracing, community outbreaks, herd immunity, as if we've been speaking like this all our lives, but it really is thanks to the media, to journalists who've translated this kind of development from the experts to us in the public. Now, we also expect the press to maintain standards. They need to verify health-related information. They need to protect medical data and privacy. By the same token, we expect government, all of us in government, to respect and protect press freedoms. So this is a symbiotic relationship. It's very key to ensure that part of this story involves transparency. In the United States, since the start of the COVID pandemic, our White House, our Centers for Disease Control, our National Institutes for Health, other government entities, including state and local governments, have provided daily briefings. We've heard that from my fellow ambassadors. These daily briefings have been critical for updates, critical for accountability, critical to evolve and change when circumstances merit because of media coverage. In our case, they've brought critical information to the American public quickly and provided consistently avenues for journalists to challenge and question our government on behalf of the public. It is incumbent on all of us to support and promote a free and independent media in our countries, in all countries, and here in Cambodia. The pandemic has demonstrated how critically important that support is. Thank you very much. Akunjada. ថ្ងៃនេះយើងក៏មានកិត្តិយសដែលមានការចូលរួមពី Professor Vitit Manprapon អ្នករាយការណ៍ពិសេសអំពីស្ថានភាពសិទ្ធិមនុស្សប្រចាំប្រទេសកម្ពុជា Professor នៅពេលមានការរឹតបន្តឹងចាំបាច់ក្នុងការដោះស្រាយโรគរាតត្បាត COVID-19 តើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីថ្លឹងថ្លែងឬធានាយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យការរដ្ឋបတ်នោះមិនមានការប៉ះពាល់ដល់គោលការណ៍សិទ្ធិទទួលព័ត៌មាននិងសេរីភាពបញ្ចេញមតិឬមួយក៏យើងអាចធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីពង្រឹងនៅគោលការណ៍សិទ្ធិទទួលព័ត៌មាននិងសេរីភាពបញ្ចេញមតិនោះបន្ថែមទៀត Susadai, can you hear me? I hope so. Susadai, it's a great pleasure to meet all of you. Excellencies, ladies and gentlemen, thank you very much for the invitation to join this morning. I'm sorry to be with you for only a few minutes because I'm in the middle of a student thesis examination. And there is right to information there too, I think, for the students. So please forgive me for leaving a bit early. I'd like to highlight a few elements to help emphasize the importance of access to information and freedom
of expression. First of all, we know that good access to information and freedom of expression help to prevent violations, prevent crises, as is known now with COVID, in terms of people accessing information on the data happening every day. So the preventive impact of good information access is very important, coupled with the protection angle. When we know the information, we can also advocate our rights. And that goes along with the right to a remedy as well, because in that advocacy, we can also claim, ask for a certain remediation and rectification. So the conceptual link there is very important in terms of very immediate human concerns and the spontaneity of how information expression help us if we have an open mind and open access. Secondly, we don't claim that freedom of expression and access to information is absolute as a right. However, if there are to be limits on freedom of expression and information access, they must abide by certain criteria. And these criteria are generally well known. The limitation must be based on a law, the principle of legality. The limitation must be according to the necessity of the circumstances. The limitation must be in accordance with the proportionality angle of what's really proportionate to the exigency of the situation, as well as to have legitimate grounds for invoking the limitation to limit freedom of expression or access to information. And the grounds are usually public security, national security, and public order, for example. The third angle is that any invocation of national security and public health should also be very careful, because when security issues are raised, or public health related security issues are raised, they're based upon a certain analysis of threats. And there are three kinds of threats, some of which we have to be very careful with. Threat one is the real threat. COVID's arriving on my doorstep. Step two is the potential threat. It might be coming. And the third one, which is very dangerous, is the fictitious threat, the unreal threat, which has been generated by someone somewhere through disinformation, misinformation. It may come from the authorities or it may come from others. But when we look at national security, public health, we're dealing very much with how the state responds. And we have to be very careful with the creepage, the seepage of fictitious threats. Fourthly, in the Asia-Pacific region, we have some measurement of where we are today in terms of access to information. And this comes through Sustainable Development Goal 16, which is now monitored very much by the UN through UNESCO, which covers all Southeast Asian regions and, of course, the Asia-Pacific as a whole. And there are two indicators which are very interesting from our region. One indicator on access to information is this: we must generate data on violations, such as killings and torture. And ESCAP report recently noted hundreds of attacks on human rights defenders, particularly environmentalists, including journalists. So we do have data on this gloom slightly in terms of the numbers that we can prove immediately. And the second indicator, the more positive indicator, so to speak, is to find data on how many countries have good access to information law in the region. And currently, we have about 30 countries with access to information law in the Asia-Pacific region, including Indonesia. And we have other laws which are coming in to respect human rights defenders, such as Mongolia is drafting a law on this. So this is also an area which is of interest in terms of learning from different countries, in terms of what we should have as an access to information law, if we're going to have it. And in practice, good news, Bangladesh has used online access during COVID era to process 10,000 plus cases awaiting trial. So that is also very practical access to information. My fifth concern is this: I would invite care very much on new laws, particularly on internet gateway or control of media or online access,
for obvious reasons, and that is the possible instrumentalization of repression and non-democratization. But if we are to have a good law on access to information, it's an invitation to have a law that enables people to have very easy access to public information, not red tape, not bureaucratized. And if the authorities are going to impose various restrictions on our access to information, public information, then the authorities have to prove again that they're abiding by international standards such as legality, necessity, proportionality, and legitimacy. My final point is this, before I leave you very humbly for my student exam. There are some preferred practices that we should bear in mind in balancing between the right to information, expression, all the other rights, such as the right to privacy. Number one, we would like user-friendly facilities. And this has to take into account online and the gap between those who have and those who do not have. So what is the spectrum for user-friendly facilitation today in this balancing act between freedoms, rights, and some possible limitations? But it still has to be borne in mind. Secondly, if we're talking about access to information, public information, I think we should be advocating broad, wide access to data, coverage which is broad in terms of accessibility, minimizing bureaucratization, and minimizing all those exceptions that might be raised, such as national security and even public health. Thirdly, victim vulnerability. There are special concerns. For example, we know very well on child rights law and practice, I cannot take photos of children in court precisely because that's a breach of child rights and it's not in the best interest of the child. Likewise, victims of violence and discrimination are all to be borne in mind in terms of the information issue and respect for their rights in terms of the balancing between freedoms on many fronts, as well as the right to privacy and the special interests of various groups such as children. And finally, gender sensibility. And I know that there are possibilities in Cambodia in terms of a broadening of understanding on this, because by being sensitive to gender, we're advocating also respect for gender diversity, including LGBTI. And I know that there's been talk in Cambodia of a possible anti-discrimination law covering also sexual orientation and gender identity. So on that front, let me finally round off by saying, welcome to this reminiscence, this reminder, this recollection, this emphasis again of the importance of freedom of expression and access to information, which is not absolute, but any limitations to be imposed must be reasonable in accordance with international standards. And in that perspective, please beware of too many laws over legislation, particularly too many laws with criminal sanctions, which then lead to the accumulation of power in the hands of the few, particularly the executive branch, leading to certain non-democratization, whereas what we advocate is broadening of democracy and civic space. I leave you with that, Okun. Thank you, Professor, for your insights and your reflections. Thank you as well to all the ambassadors for your experiences, for sharing your views. And now it is the turn of the Ministry of Information. We already heard at the beginning to His Excellency Mia Sopon, speaking on behalf of the Ministry of Information. Excellency Mia Sopon, at the beginning you told us already some of the practices that the Ministry of Information put in place during the COVID-19 pandemic. Now we have heard some experiences from other regions, other countries, where we can see how access to information can be guaranteed and be balanced with the necessary restrictions during the COVID-19 pandemic. So my question now would be, are there any of these experiences that you think might be applicable to the context of Cambodia? Because we know it's always challenging to balance freedom of expression with the restrictions. And if so, what would be the support
or maybe the assistance that would be needed to do that in the Cambodian context. Just to remind Excellency, we will appreciate if you could keep the answer to around 3 minutes, because we still have three more speakers. So Excellency, the floor is yours. Thank you. សូមអរគុណចំពោះកិច្ចពិភាក្សាជាថ្មីម្ដងទៀតសូមគោរពអាយដាមលោកជំទាវលោកស្រីដែលបានចូលរួមជាវាគ្មិននៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សានេះពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបរិបទនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid នៅក្នុងការថ្លឹងថ្លែងអំពីសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការបញ្ចេញមតិនិងសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការទទួលបានព័ត៌មាននេះវាជាកត្តាមួយដែលយើងបានយកមកជជែកពិភាក្សាហើយរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលមានក្រសួងព័ត៌មានជាសេនាធិការក៏បានយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការពង្រឹងនិងការលើកកម្ពស់នៅសិទ្ធិទាំងពីរនេះធ្វើយ៉ាងណាអាចអនុវត្តទៅបាននៅក្នុងបរិបទនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid ផងដែរជាក់ស្ដែងនៅក្នុងបរិបទនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid នេះយើងក៏សម្គាល់ឃើញថាបញ្ហាប្រឈមនៅក្នុងការអនុវត្តសិទ្ធិសេរីភាពទាំងពីរនេះគឺវាបានលេចឡើងនៅក្នុងបរិបទនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid ដូច្នេះហើយនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid នេះគឺជាបរិបទថ្មីដែលត្រូវតម្រូវឲ្យភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់បុគ្គលគ្រប់រូបត្រូវតែចូលរួមអនុវត្តទៅតាមបរិបទថ្មីទៅតាមបែបផែនថ្មីនៅក្នុងការអនុវត្តការងារក៏ដូចជាការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់ខ្លួនផងដែរជាក់ស្ដែងនៅក្នុងបរិបទនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid នេះរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានៅតែធានានៅការគោរពនៅសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិនិងសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការទទួលបានព័ត៌មានផងដែរក៏ប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងនោះក៏យើងក៏សម្គាល់ឃើញដែរថាការទាមទារហួសហេតុពេកអំពីការសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិដោយខ្វះការទទួលខុសត្រូវខ្វះនៅករណីយកិច្ចខ្វះនៅកាតព្វកិច្ចគឺជាបញ្ហាប្រឈមមួយដែលយើងត្រូវចូលរួមដោះស្រាយទន្ទឹមនឹងនោះសិទ្ធិទទួលព័ត៌មាននៅតែត្រូវបានធានានៅក្នុងការអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈរបស់អ្នកសារព័ត៌មានក៏ដូចជាការទទួលបានព័ត៌មានរបស់ប្រជាពលរដ្ឋផងដែរតាមរយៈនៅក្នុងការចូលរួមចំណែកលើកកម្ពស់សិទ្ធិទទួលព័ត៌មាននៅក្នុងបរិបទនៃជំងឺ Covid នេះយើងឃើញហើយថាប្រជាជនចក្រកម្ពុជាក៏ដូចជានៅក្នុងប្រទេសដទៃទៀតនៅក្នុងពិភពលោកគឺមានបញ្ហាប្រឈមដូចគ្នាអំពីការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid ទន្ទឹមនឹងនោះរដ្ឋនីមួយៗក៏ដូចជាប្រជាជនចក្រកម្ពុជាគឺបានដាក់ចេញនៅវិធានការចាំបាច់នានាដើម្បីធានាជាផលប្រយោជន៍រួមក្នុងការថែរក្សាសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់សង្គមថែរក្សានៅសុខភាពសាធារណៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្នុងប្រជាជនកម្ពុជាផងដែរដូច្នេះការដាក់ចេញនៅវិធានការនានាមួយចំនួនរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលវាជាកាតព្វកិច្ចចាំបាច់ដែលតម្រូវឲ្យមានការចូលរួមពីបុគ្គលគ្រប់រូបពីស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធពីភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាចូលរួមចំណែកការពារផលប្រយោជន៍រួមការពារផលប្រយោជន៍សុខភាពសាធារណៈហើយទន្ទឹមនឹងនោះយើងឃើញហើយថានៅក្នុងបរិបទនៃជំងឺ Covid រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្រសួងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធជាពិសេសក្រសួងសុខាភិបាលក៏តែងតែផ្ដល់នៅយន្តការក្នុងការទទួលបានព័ត៌មានជាច្រើនរបស់ប្រជាពលរដ្ឋផងដែរកន្លងមកយើងក៏មានយន្តការនៅក្នុងការធ្វើសន្និសីទសារព័ត៌មានហើយរហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងនៅតែផ្ដល់ព័ត៌មានអំពីការវិវត្តថ្មីៗនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid ដល់ប្រជាពលរដ្ឋបានគ្រប់ពេលវេលាតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយយ៉ាងទូលំទូលាយនេះទី1ទី2រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក៏បានដាក់ចេញនៅយន្តការផងដែរនៅក្នុងការផ្ដល់នៅសារក្រើនរំលឹកតាមរយៈប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទផងដែរនៅពេលដែលមានការភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងរវាងបុគ្គលម្នាក់ទៅបុគ្គលម្នាក់នោះយើងនឹងទទួលបានសារអប់រំអំពីការវិធានការទប់ទល់ក៏ដូចជាការពារខ្លួនពីការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid ផងដែរហើយថ្មីនេះយើងក៏មានសារអប់រំនិងលើកទឹកចិត្តឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទៅចាក់វ៉ាក់សាំងផងដែរដើម្បីទទួលបានការការពារជៀសឆ្ងាយពីការឆ្លងនៅរោគ Covid ផងដែរទន្ទឹមនឹងនោះរាជរដ្ឋាភិបាលដែលមានក្រសួងព័ត៌មានជាសេនាធិការនៅក្នុងបរិបទនៃ
ការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid នេះដើម្បីសម្រួលទៅដល់ការបំពេញភារកិច្ចរបស់អ្នកសារព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃក្រសួងព័ត៌មានក៏បានចេញនៅលិខិតបញ្ជាក់ពីការធ្វើដំណើរទៅដល់អ្នកសារព័ត៌មាននៅក្នុងតំបន់បិទគប់និងតំបន់ហាមឃាត់មួយចំនួនដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យអ្នកសារព័ត៌មាននៅតែអាចបំពេញការងារប្រចាំថ្ងៃរបស់ខ្លួនក្នុងការចុះទៅយកព័ត៌មានចុះទៅយកផ្ដិតយកធ្វើបទយកការរាយការណ៍អំពីព្រឹត្តិការណ៍ហេតុការណ៍នៅក្នុងតំបន់ដែលត្រូវបានបិទគប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការរីករាលដាលនៃ COVID នេះដើម្បីជាប្រយោជន៍ទៅដល់សាធារណជនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋផងដែរដូច្នេះហើយការអនុវត្តសិទ្ធិក្នុងការបញ្ចេញមតិនិងសិទ្ធិទទួលព័ត៌មានគឺត្រូវតែដើរទន្ទឹមគ្នានៅក្នុងការចូលរួមប្រកបដោយការទទួលខុសត្រូវការចូលរួមប្រកបដោយការទទួលខុសត្រូវនេះខ្ញុំសូមសង្កត់ធ្ងន់ថាការបញ្ចេញមតិត្រូវតែផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងការគោរពឲ្យបាននៅករណីយកិច្ចកាតព្វកិច្ចដែលបុគ្គលអង្គភាពស្ថាប័ននីមួយៗត្រូវតែអនុវត្តដោយអនុលោមទៅតាមច្បាប់និងលិខិតបទដ្ឋានគតិយុត្តដែលមានជាធរមានទន្ទឹមនឹងនោះការផ្ដល់ព័ត៌មានទៀតសោតគឺជាព័ត៌មានមួយដែលអាចទុកចិត្តបានជាព័ត៌មានពិតជាព័ត៌មានដែលមានប្រភពគ្រប់ជ្រុងជ្រោយពីស្ថាប័នជំនាញពាក់ព័ន្ធដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីបម្រើជាផលប្រយោជន៍ពិតប្រាកដរបស់សាធារណជនរបស់យើងហើយជាការពិតក្នុងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងជំងឺ Covid-19 នេះមិនថានៅក្នុងប្រជាជាតិកម្ពុជាក៏ដូចជាពិភពលោកទាំងមូលទេគឺទាមទារឲ្យមានការចូលរួមពីគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់នៅក្នុងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid នេះទាំងប្រទេសអ្នកមានទាំងប្រទេសអ្នកក្រត្រូវផ្ដល់នៅតម្លៃស្មើគ្នាត្រូវផ្ដល់នៅសិទ្ធិស្មើគ្នានៅក្នុងការទទួលបាននៅការការពារសុខភាពសាធារណៈរបស់ប្រជាជនរៀងៗខ្លួនក៏ដូចជាប្រជាជនក្នុងតំបន់និងប្រជាជនក្នុងសកលលោកផងដែរបើបំពង់ដូច្នោះទេវ៉ាក់សាំងឬក៏ការរើសអើងឬការបែងចែកបណ្ដាប្រទេសអ្នកមានអ្នកក្រនៅក្នុងការធានាបាននៅការទទួលបានសេវាសុខភាពសាធារណៈនោះវានឹងជះឥទ្ធិពលទៅដល់ការសម្រេចចិត្តទៅដល់ការអនុវត្តការងារជាអន្តរជាតិជាការងារទំនាក់ទំនងក្នុងតំបន់យើងជាមិនខានទេដូច្នេះតាមរយៈវេទិកានេះក៏យើងស្នើសុំឲ្យមានការលើកទឹកចិត្តគិតពិចារណាពីប្រទេសអ្នកមាននិងប្រទេសអ្នកក្រធ្វើយ៉ាងណាផ្ដល់តម្លៃឲ្យស្មើគ្នាផ្ដល់តម្លៃនៃសិទ្ធិរស់រានមានជីវិតរបស់ប្រជាពលរដ្ឋស្មើគ្នាតម្លៃផ្ដល់នៅសិទ្ធិនៅក្នុងការទទួលបានសេវាសុខភាពស្មើគ្នាក្នុងការចូលរួមចំណែកក្នុងការលុបបំបាត់ការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid នេះដើម្បីឲ្យប្រកបដោយភាពនៃការរស់នៅជីវភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់ប្រជាជននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក្តីនៅក្នុងតំបន់ក្តីនៅក្នុងពិភពលោកក្តីវិលត្រឡប់មករកភាពជាប្រកបដោយវិញបាទសូមអរគុណចាជាបន្តខ្ញុំសូមប្រកល់នៅពេលវេលាជូនទៅកាន់លោកមេធាវីសេកសុភ័ណ្ឌដែលលោកគឺជាមេធាវីធ្វើការទៅលើបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សកន្លងមកសំណួរគឺមានយើងចង់ចោទសួរថាតើធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីថ្លឹងថ្លែងសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិជាមួយនឹងវិធានការច្បាប់តែធ្វើឡើងដើម្បីដោះស្រាយផលប៉ះពាល់នៃជំងឺ Covid-19 ចាសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីបាទសូមជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវទាំងអស់ពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរនេះតើធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីធានានៅតុល្យភាពឬក៏សេរីភាពខាងសារព័ត៌មាននេះកថាខណ្ឌមួយនៃមាត្រា38នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញរបស់ប្រទេសកម្ពុជាបានចែងថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមានសេរីភាពខាងសារព័ត៌មានសេរីភាពខាងការសម្ដែងមតិរបស់ខ្លួនសេរីភាពខាងការប្រគំផ្សាយសេរីភាពខាងការប្រជុំនៅក្នុងវិបត្តិនៃការរីករាលដាលជំងឺ Covid នេះខ្ញុំសង្កេតឃើញថាវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានដើរតួសំខាន់ណាស់នៅក្នុងការធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ពិតប្រាកដអំពីស្ថានភាពដើម្បីឲ្យជាព័ត៌មានដល់រាជរដ្ឋាភិបាលជាពិសេសអ្នកមានចំណាត់ការដើម្បីទប់ស្កាត់ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសង្កេតឃើញមាន
មានថាមានតែរដ្ឋទេដែលដើរតួជាអ្នកផ្សាយព័ត៌មានចំណែកអ្នកប្រកបវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានមួយចំនួនប្រឈមនឹងការប្រកបវិជ្ជាជីវៈរបស់ខ្លួនក្នុងការរកព័ត៌មានសម្រាប់ជាប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនតាមយោបល់របស់ខ្ញុំមានបច្ចុប្បន្នយើងមានច្បាប់ស្តីពីរបបសារព័ត៌មានដែលនៅជាធរមានដើម្បីធានានៅគោលដៅមានគោលដៅធានាសេរីភាពសិទ្ធិប្រើសេរីភាពសារព័ត៌មានក៏ប៉ុន្តែច្បាប់នឹងអត់ចែងអំពីសកម្មភាពប្រកបវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានរបស់អ្នកសារព័ត៌មានឬអ្នកកាសែតទេកង្វះខាតហ្នឹងបានធ្វើឲ្យអ្នកសារព័ត៌មានឬក៏អ្នកកាសែតហ្នឹងនិងវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានហ្នឹងមានភាពមិនច្បាស់លាស់នៅកម្ពុជានឹងមានករណីខ្លះអ្នកសារព័ត៌មានប្រឈមនឹងការចាប់ប្រកាន់ដោយតំណាងអัยការនៅក្នុងនីតិវិធីព្រហ្មទណ្ឌជាឧទាហរណ៍ដូចជាបទល្មើសញុះញង់ឲ្យប្រព្រឹត្តបទអក្រិតជាអាតជាដើមឬក៏មានករណីខ្លះអាចប្រឈមនឹងច្បាប់ថ្មីពាក់ព័ន្ធនឹងការទប់ស្កាត់ការរីករាលដាលជំងឺ Covid និងជំងឺកាចសាហាវផ្សេងៗជាដើមបើសិនជាអ្នកសារព័ត៌មានមិនបានស្ដាប់ការហាម5របស់ក្រសួងព័ត៌មានជាដើមក្នុងការទៅយកព័ត៌មាននៅកន្លែងមួយចំនួនដែលគេហាមកង្វះខាតនឹងគឺមកពីតាមខ្ញុំយល់គឺมันមានយន្តការការពារវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មាននិងយន្តការការពារអ្នកប្រកបវិជ្ជាជីវៈហ្នឹងទេវិជ្ជាជីវៈផ្សេងទៀតខ្ញុំសូមលើកឧទាហរណ៍ដូចជាវិជ្ជាជីវៈមេធាវីដូចខ្ញុំនេះមានច្បាប់ស្តីពីលក្ខន្តិកៈមេធាវីវិជ្ជាជីវៈវិស្វករវិជ្ជាជីវៈពេទ្យវិជ្ជាជីវៈកណន័យជាដើមគឺមានច្បាប់ជាក់លាក់មិនមែនការពារតែសារព័ត៌មាននេះគឺការពារអ្នកប្រកបវិជ្ជាជីវៈនឹងតែម្ដងហើយចែងច្បាស់អំពីការប្រកបវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានដើម្បីឲ្យអ្នកកាសែតឬអ្នកសារព័ត៌មានប្រកបវិជ្ជាជីវៈដោយសេរីនេះជាការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំណាដើម្បីឲ្យឯករាជ្យពិតប្រាកដនិងដោយមានការទទួលខុសត្រូវដោយខាងឯកឧត្តមតំណាងក្រសួងលើកឡើងអញ្ចឹងគួរមានយន្តការធានាការប្រកបវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានដែលក្នុងនោះមានយន្តការចុះបញ្ជីយន្តការគ្រប់គ្រងការដាក់វិន័យការព្យួរនិងការបញ្ចប់សិទ្ធិប្រកបវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានហ្នឹងដែលយន្តការនេះជាយន្តការឯករាជ្យពីផ្នែកនៃអំណាចនីតិប្រតិបត្តិមុននឹងឈានទៅដល់ការចោទប្រកាន់នានានៅក្នុងនីតិវិធីតុលាការជាទស្សនៈរបស់ខ្ញុំថែមទៀតការដាក់វិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានក្រោមការគ្រប់គ្រងផ្ទាល់នៃអំណាចនីតិប្រតិបត្តិมันអាចធានាសេរីភាពសារព័ត៌មានក៏ដូចជាវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មាននិងឯករាជ្យភាពតាមស្មារតីរដ្ឋធម្មនុញ្ញកម្ពុជាទេពីព្រោះអ្នកដឹកនាំក្រសួងនៃអំណាចនីតិប្រតិបត្តិជាពលរដ្ឋជាប់អាណត្តិនិងជាអ្នកនយោបាយដែរដូច្នេះវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានគួរតែឯករាជ្យហើយមានយន្តការដោយឡែកបាទសូមអរគុណបាទចាសសូមអរគុណដល់លោកមេធាវីសុផាន់ចាឥឡូវយើងបានលើនៅមតិយោបល់ជាច្រើនពីខាងស្ថាប័នផ្សេងៗទូតក៏ដូចជាខាងក្រសួងចាលោកខាងមេធាវីហើយនិងខាងអ្នកspecial reporter របស់យើងពេលវេលាជាបន្តយើងសូមសាកសួរទៅកាន់តំណាងអ្នកសារព័ត៌មានរបស់យើងគឺលោកប្រាក់ចន្ទថុលដែលសពថ្ងៃលោកជាអ្នកសារព័ត៌មានរបស់សារព័ត៌មាន Reuters ជំនួសនេះទៅកាន់លោកប្រាក់ចន្ទថុលតើលោកគិតថាអ្វីដែលយើងគួរធ្វើជាបន្តដើម្បីឲ្យមានភាពប្រសើរឡើងដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមដែលអ្នកសារព័ត៌មានកំពុងជួបប្រទះពីរដ្ឋាភិបាល COVID-19 ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទសូមអរគុណហើយខ្ញុំឈ្មោះប្រាក់ចន្ទថុលហើយខ្ញុំសូមនិយាយជាភាសាខ្មែរ
ខ្ញុំរីករាយដែលត្រូវបានអញ្ជើញមកនិយាយក្នុងវេទិកានេះប៉ុន្តែក៏មានការសោកស្ដាយដែរដែលមានវត្តមានអ្នកកសែតតិចពេកគួរតែមានអ្នកកសែតច្រើនជាងនឹងដើម្បីគាត់អាចនិយាយពីបញ្ហានិងដំណោះស្រាយជាក់លាក់ហើយគួរតែមានពេលវេលាច្រើនជាងនឹងសង្គមថាលើកក្រោយនឹងមានភាពប្រសើរជាងនេះខ្ញុំសូមជម្រាបសួរវេក្កាមិនទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំអាចនិយាយបានថាខ្ញុំអាចនិយាយថ្ងៃនេះក៏និយាយជំនួសអ្នកកសែតដទៃទៀតដែរខ្ញុំមានការព្រួយបារម្ភអំពីការរឹតបន្តឹងប្រឆាំងនឹងអ្នកសារព័ត៌មានហើយខ្ញុំស្នើសុំឲ្យរដ្ឋាភិបាលបន្ធូរបន្ថយការរឹតបន្តឹងនេះចំពោះអ្នកសារព័ត៌មាននៅពេលរាយការណ៍ព័ត៌មានជាពិសេសក្នុងបរិបទនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ COVID-19 ក្នុងកំឡុងពេលវិបត្តិ COVID-19 នេះវាកាន់តែសំខាន់ថែមទៀតដែលសាធារណជនត្រូវការព័ត៌មានដែលអាចទុកចិត្តបានគួរតែមេសេចគាត់និយាយរហូតមកគាត់និយាយមួយម៉ាត់អត់ដល់បកនឹងមិនគួរមានការរឹតបន្តឹងបន្ថែមទៀតនោះទេភាពងាយស្រួលសម្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានក្នុងការពេញការងារវាជាការចាំបាច់ណាស់វាជាអត្ថប្រយោជន៍ដ៏ធំសម្រាប់សាធារណជនរួមទាំងសម្រាប់រដ្ឋាភិបាលផងដែរដើម្បីដឹងថាមានអ្វីកើតឡើងពិតប្រាកដនៅថ្នាក់មូលដ្ឋានដោយអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងស្រាប់ហើយសេចក្តីប្រកាសរបស់ក្រសួងសុខាភិបាលមិនសូវមានលក្ខណៈលម្អិតទេនាពេលថ្មីនេះហើយមន្ត្រីដែលទទួលបន្ទុកនឹងមានការពិបាកក្នុងការតាក់ទងដើម្បីសម្ភាសន៍តែនេះនាំឲ្យសាធារណជនមិនមានព័ត៌មានគ្រប់គ្រាន់នោះទេហើយក៏មានមន្ត្រីឬក៏អ្នកនាំពាក្យនៅក្រសួងដទៃទៀតផងដែរដែលមានការពិបាកការតាក់ទងដើម្បីសុំព័ត៌មានបាននៃបារម្ភមួយទៀតគឺការប្រើប្រាស់ច្បាប់ព្រហ្មទណ្ឌប្រឆាំងអ្នកសារព័ត៌មានអត្ថបទណាដែលអាជ្ញាធរគិតថាមិនត្រឹមត្រូវគួរតែទាមទារមានការកែតម្រូវឬក៏ប្រាស្រ័យសារព័ត៌មានជាងការចាប់ខ្លួនបញ្ជូនទៅពន្ធនាគារជាមួយនឹងអ្នកកសែតឬក៏អ្នកសារព័ត៌មានដែលត្រូវបានចាប់ខ្លួនតាមផ្លូវច្បាប់ពួកគាត់គឺត្រូវបានសន្មតថាគ្មានទោសពេយនោះទេរហូតដល់មានការរកឃើញដោយតុលាការដូច្នេះពួកគាត់ពុំគួរបាត់បង់អាជ្ញាប័ណ្ណផ្សព្វផ្សាយនោះទេខ្ញុំអាចនិយាយថាអ្នកសារព័ត៌មានមួយចំនួនត្រូវការฝึกฝนបន្ថែមផ្នែកវិជ្ជាជីវៈហើយសម្ព័ន្ធអ្នកសារព័ត៌មានកម្ពុជាកម្ពុជារីករាយជានិច្ចដើម្បីចូលជំនួយជួយការងារនេះអ្នកសារព័ត៌មានគឺយកព័ត៌មានផ្សព្វផ្សាយដើម្បីប្រយោជន៍សាធារណៈហើយពួកគេពុំគួរត្រូវបានចោទពីបទបង្កវឹកវរក្នុងសង្គមនោះឡើយនៅពេលអាជ្ញាធរចាប់ផ្ដើមបែងចែកតំបន់ជាតំបន់ក្រហមទឹកក្រូចនិងលឿងមានការពាន់ច្រឡំខ្លះថាតើអ្នកសារព័ត៌មានអាចធ្វើដំណើរទៅធ្វើការដោយរបៀបណាក្នុងករណីខ្ញុំក្រសួងព័ត៌មានបានចេញលិខិតអនុញ្ញាតឲ្យស្ថាប័នខ្ញុំគឺមានភាពងាយស្រួលនិងរហ័សប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានផ្សេងទៀត
ខ្ញុំបានលើកថាវាមិនដូច្នោះទេដូច្នេះខ្ញុំគិតថាអ្នកសារព័ត៌មានទាំងអស់គួរតែអាចធ្វើដំណើរទៅយកព័ត៌មានដោយសេរីបាទសូមអរគុណបាទ Hello ចាចាអរគុណច្រើនបងចន្ទថុលចាំមិនដឹងដោយសារតើសំឡេងបងអត់សូវលឺហើយពិបាកក្នុងការស្ដាប់អញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំចង់ជំរាបថាបើសិនជាបងអាចមានភាសារៀងលឺបន្តិចហើយមានអ្វីដែលបងចង់បន្ថែមចុងក្រោយបងអាចអញ្ជើញបានចាបងអាចបន្ថែមអ្វីចុងក្រោយបានព្រោះនាទីចុងក្រោយមិញហ្នឹងវាអត់សូវលឺបងចាហើយរៀងយឺតបន្តិចហើយគីឡូមានបញ្ហាបច្ចេកទេសហ៎បងអញ្ចឹងបងអាចមានប្រសាសន៍ចុងក្រោយបានបើសិនជាបងចង់អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបន្តទៅដល់វិជ្ជការដែលជាវាគ្មិនចុងក្រោយparagraph ចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺក្នុងករណីរបស់ខ្ញុំហ្នឹងក្រសួងព័ត៌មានបានចេញលិខិតអនុញ្ញាតឲ្យស្ថាប័នខ្ញុំគឺមានភាពងាយស្រួលនិងរហ័សក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានផ្សេងទៀតវាមិនដូច្នេះនោះទេដូច្នេះខ្ញុំស្នើសុំថាឲ្យអ្នកសារព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងអាចធ្វើដំណើរទៅធ្វើការរាយការណ៍ព័ត៌មានរបស់ពួកគាត់ដោយសេរីចា Thank you so much, Santul, for your remarks. Now we would like to give the floor to Bicheka Khan. As we know, also journalists, if they are women, they face even additional challenges in performing their duties and their job. So we would like to hear your perspective on this. Bicheka Khan, please, the floor is yours. Thank you. អរគុណមីកែលហើយសូមជម្រាបសួរវាគ្មិនព្រមទាំងអ្នកចូលរួមទាំងអស់នេះខ្ញុំកាន់វិជ្ជការគឺជាអ្នកសារព័ត៌មានឯករាជ្យម្នាក់ហើយក៏ជាអ្នកបណ្ដុះបណ្ដាលផ្នែកសារព័ត៌មានផងដែរមុននឹងលើកអំពីបញ្ហាប្រឈមរបស់ស្ត្រីអ្នកសារព័ត៌មាននាងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបន្ថែមពាក់ព័ន្ធនឹងការប្រឈមរបស់អ្នកសារព័ត៌មានជាទូទៅសិនដោយបងចន្ទថុលគាត់បានលើកឡើងអញ្ចឹងអ្នកសារព័ត៌មានគឺប្រឈមច្រើនជាពិសេសនៅក្នុងអំឡុងការរីករាលដាលនៃជំងឺ Covid-19 មានទាំងការកាត់ប្រាក់ខែការចោទប្រកាន់និងការចាប់ខ្លួនដាក់ពន្ធនាគារដោយសារតែការរាយការណ៍ព័ត៌មានអំពីស្ថានភាពដែលជាសម្រាប់សម្ដីរបស់ប្រភពពាក់ព័ន្ធនឹងជំងឺ Covid-19 អីជាដើមហើយមួយទៀតនោះការរដ្ឋបិទមិនឲ្យថតរូបថតវីដេអូឬក៏រាយការណ៍អំពីបញ្ហាផ្សេងៗក្នុងអំឡុងការរដ្ឋបတ်ហើយមានទាំងការមិនផ្ដល់ព័ត៌មានពីសំណាក់មន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលពិសេសមន្ត្រីក្រសួងសុខាភិបាលលោកចន្ទថុលបានលើកឡើងចឹងដែរនៅពេលដែលនិយាយអំពីព័ត៌មានមានសារៈសំខាន់គឺដឹងថាវាពិតជាសំខាន់មែនហើយខ្ញុំបានក្រងរាយការណ៍អំពីព័ត៌មានមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងវីរុសបរិយាថ្មី B117 ហើយខ្ញុំបានព្យាយាមតាក់ទងទៅមន្ត្រីសុខាភិបាលប្រមាណជា4នាក់ហើយនឹងមន្ត្រីអង្គការអន្តរជាតិមួយនិងវិទ្យាស្ថានអន្តរជាតិមួយផងខ្ញុំតាក់ទងពួកគាត់ជាច្រើនថ្ងៃឈានចូលដល់សប្តាហ៍ស្ទើរតែខែផងប៉ុន្តែចុងក្រោយខ្ញុំត្រូវបោះបង់រឿងនោះចោលដោយសារខ្ញុំអត់បានទទួលការឆ្លើយតបណាមួយពីពួកគាត់ដូច្នេះប្រជាប្រដ្ឋគឺគាត់អត់ទទួលបានព័ត៌មានលម្អិតអំពីវីរុសបំលែងខ្លួនថ្មីដែលកំពុងតែរាលដាលនៅកម្ពុជាទេខ្ញុំមានការសោកស្ដាយមែនទែននៅពេលដែលខ្ញុំសម្រេចចិត្តថាខ្ញុំបោះបង់រឿងនេះចោលក្រឡេកមកមើលស្ត្រីអ្នកសារព័ត៌មានវិញយើងឃើញថាស្ត្រីអ្នកសារព័ត៌មានគឺប្រឈមបញ្ហាដូចគ្នាទៅនឹងបុរសអ្នកសារព័ត៌មានប៉ុន្តែស្ត្រីគឺកាន់តែប្រឈមបញ្ហាខ្លាំងជាងអ្នកសារព័ត៌មានជាបុរសទៅទៀតនៅក្នុងបរិបទប្រទេសកម្ពុជាយើងនឹងឲ្យថាស្ត្រីត្រូវបានគេចាត់ទុកថាឬក៏ដាក់ជាតួនាទីឲ្យគាត់តែម្ដងនៅក្នុងការមើលថែផ្ទះបើទោះបីជាពួកគាត់នឹងជាអ្នកចេញរកលុយដែរក៏ដោយនៅក្នុងអំឡុងការរាតត្បាតជំងឺស្ត្រីអ្នកសារព័ត៌មានគឺមានការបារម្ភខ្លាំងអំពីការឆ្លងជំងឺដែលកំពុងរាតត្បាតដោយសារស្ត្រីនឹងគាត់ត្រូវនៅក្បែរសមាជិកគ្រួសារច្រើននេះក៏យោងទៅតាមអ្វីដែលនាងខ្ញុំបានសួរនាំស្ត្រីអ្នកសារព័ត៌មានផ្សេងទៀតដែរមិនមែនតែជាបទពិសោធន៍របស់នាងខ្ញុំផ្ទាល់ទេអញ្ចឹងនៅក្នុងអំឡុងពេលបាត់ខ្ទប់ស្ត្រីគឺត្រូវធ្វើការងារផ្ទះមើលថែគ្រួសារមើលថែកូនទាំងដែលបញ្ហាទាំងអស់នេះគឺធ្វើឲ្យស្ត្រីនឹងកាន់តែមានភាពពិបាកយើងនឹងថាការរាយការណ៍ព័ត៌មានដែលពិបាកនៅក្នុងការតាក់ទងប្រភពឬក៏តាក់ទងប្រភពបាននៅក្នុងអំឡុងស្ថិតនៅក្នុងការបិទខ្ទប់គឺជារឿងដែលធ្វើឲ្យមានបញ្ហាពិបាកហើយធុញថប់ខ្លាំងរួចទៅហើយដូច្នេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចសម័យឃើញថានៅពេលដែលកំពុងធ្វើការងារដែលត្រូវការផ្ដោតអារម្មណ៍ខ្លាំងប៉ុន្តែបើជាត្រូវខ្វល់អំពីកូនកំពុងយំកូនកំពុងឃ្លានឬក៏ត្រូវរៀបចំម្ហូបអាហារសម្បែបយ៉ាងនោះពេលនោះគឺស្ត្រីគឺកាន់តែមានអារម្មណ៍កាន់តែពិបាក
មួយទៀតនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការបិទគប់ដដែលត្រីដែលអាចចេញយកព័ត៌មានបានដូចជាខ្ញុំគឺអាចចេញយកព័ត៌មានបានដោយសារទទួលបានលិខិតពីក្រសួងព័ត៌មានខ្ញុំគឺត្រូវចេញទៅតំបន់បិទគប់អញ្ចឹងយើងដឹងថានៅពេលដែលយើងចេញទៅយកព័ត៌មានខាងក្រៅក្នុងកំឡុងពេលបិទគប់ហ្នឹងគឺតាមផ្លូវមានសភាពស្ងប់ស្ងាត់មែនទែនជាពិសេសគឺតំបន់បិទគប់តែម្ដងដូច្នេះគឺនាងខ្ញុំមានការបារម្ភអំពីសន្តិសុខជុំវិញខ្លួនដោយសារយើងដឹងថាកន្លែងដែលស្ងាត់គឺមានការប្រឈមនឹងការទទួលរងនៅការប្រព្រឹត្តបទល្មើសផ្សេងនេះមិនទាន់លើកអំពីបញ្ហាបៀតបៀនផ្សេងដែលកើតមានជាទូទៅលើត្រីអ្នកសារព័ត៌មានដូចជាការបៀតបៀនតាមអនឡាញការបៀតបៀនតាមពាក្យសម្ដីឬក៏ការបៀតបៀនតាមផ្លូវភេទផងអញ្ចឹងយើងឃើញថាកត្តាទាំងអស់ហ្នឹងគឺមានច្រើនមែនទែនហើយស្ត្រីអ្នកសារព័ត៌មានហ្នឹងគឺប្រឈមបញ្ហាច្រើនជាងបរិបទក្នុងកំឡុងពេលបិទគប់ហ្នឹងដូច្នេះយើងដឹងថាបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាបញ្ហាប្រឈមរបស់អ្នកសារព័ត៌មានដែលចាំបាច់ត្រូវតែមានការសហការពីគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធជាពិសេសគឺមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលក្នុងការផ្តល់ព័ត៌មានឲ្យបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយនិងមិនមានការរើសអើងរដ្ឋាភិបាលក៏ត្រូវបង្ហាញឆន្ទៈនៅក្នុងការធានាថាអ្នកសារព័ត៌មានគ្រប់និន្នាការមានសិទ្ធិនៅក្នុងការទទួលបានព័ត៌មានស្មើគ្នាហើយធានាថាស្ត្រីអ្នកសារព័ត៌មានមានសុវត្ថិភាពនៅក្នុងការចុះយកព័ត៌មានគ្រប់កន្លែងដោយមិនមានការបារម្ភអំពីការបៀតបៀនផ្សេងព្រោះយើងដឹងថានៅពេលដែលអ្នកសារព័ត៌មានមានសុវត្ថិភាពនិងសេរីភាពពេញលេញនៅក្នុងការរាយការណ៍សាធារណជនទាំងអស់នឹងទទួលបានព័ត៌មានពិតហើយនឹងគ្រប់ជ្រុងជ្រោយដែលនោះគឺជាការជំរុញឲ្យមានការអភិវឌ្ឍក្នុងសង្គមនឹងកាន់តែប្រសើរចា៎អរគុណmuch, Tikakan, and with her voice, we finish this first round in the panel. We are running a bit late. We should have anticipated this, but well, this is what usually happens in this type of panels. So we would like to request a bit of patience, and we would like to take 15 more minutes from you so that we can take some questions that we've been receiving in the chat box. So I would like to begin with a question from Jerry Flynn from Tamekene, who he is asking to the Ministry of Information. So Excellency Mia Sofon, this question would be for you. You mentioned already that the Ministry of Information, different ministries, they have dedicated spokespersons to provide information to journalists. But from this journalist question and similar comments we've been seeing in the chat box, it seems that this is not the case, that very often the questions from journalists go unanswered, and the communication from the government is mostly unilateral. So, Excellency Nesofon, if you would like to answer to this briefly, please, the floor is yours. Thank you. Excellency. សូមអរគុណដោយសារមានបញ្ហាក្នុងការភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងមួយនេះខ្ញុំពុំទទួលបាននៅសំណួរឲ្យបានច្បាស់លាស់ទេដោយសារតែលឺដាច់អញ្ចឹងមុននឹងខ្ញុំឆ្លើយសូមអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកសម្របសម្រួលលើកជាសំណួរនឹងសារជាថ្មីហើយមុននឹងខ្ញុំចូលរួមចាប់អារម្មណ៍ទៅលើសំណួរនេះបាទសូមអរគុណ Yes, Excellency. So the question was that very often, actually several questions we've been receiving in the chat box. You mentioned that the spokespersons from the government, they are ready to answer any question the journalists might have. But from the journalists, from the experience, this might not be actually the reality. They are mentioning that very often the questions go unanswered by the designated spokespersons. So we would like to send this question to you, that what can be done about that, so that the communication from the government is not so unilateral, but that they are also ready to respond to the questions from the reporters. Thank you. Some of them, ខ្ញុំយល់ឃើញថាយន្តការដែលរាជរដ្ឋាភិបាលបានកំពុងតែដាក់ឲ្យអនុវត្តនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះដោយដែលខ្ញុំបានលើកឡើងនៅក្នុងមតិបើករបស់ខ្ញុំរួចមកហើយគឺការពង្រឹងនៅកិច្ចសហ
ប្រតិបត្តិការនិងកិច្ចសហការល្អរវាងអ្នកសារព័ត៌មានជាមួយនឹងស្ថាប័នរាជរដ្ឋាភិបាលគឺជាយន្តការដ៏មានសារៈសំខាន់ដែលតម្រូវឲ្យភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ត្រូវធ្វើការរួមគ្នាដោយភាពស្មោះត្រង់ដោយការទទួលខុសត្រូវនៅក្នុងការអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងរាជរដ្ឋាភិបាលយើងមានអង្គភាពអ្នកនាំពាក្យរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលយើងមានក្រុមអ្នកនាំពាក្យតាមក្រសួងស្ថាប័នក៏ដូចជាមានមន្ត្រីអ្នកនាំពាក្យនិងមន្ត្រីព័ត៌មានថ្នាក់រាជធានីខេត្តក្រុងភ្នំពេញដែរដែលជាយន្តការនៅក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរនិងផ្ដល់ព័ត៌មានទៅដល់អ្នកសារព័ត៌មានឲ្យបានលឿនឲ្យបានឆាប់រហ័សនៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានដើម្បីបម្រើផលប្រយោជន៍សាធារណៈប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងនោះអ្នកសារព័ត៌មានក៏ត្រូវយល់អំពីតួនាទីនិងសិទ្ធិរបស់ខ្លួនផងដែរអាដាមលោកស្រីក៏បាននិយាយលើកឡើងអំពីសិទ្ធិនៅក្នុងការទទួលបានព័ត៌មានហើយវាគ្មិនរបស់យើងខាងដើមក៏និយាយអំពីព្រំដែននៅក្នុងការទទួលបានព័ត៌មានក៏ដូចជាសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិផងដែរដូច្នេះប្រសិនបើអ្នកសារព័ត៌មាននិងអ្នកអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈដទៃទៀតរួមទាំងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធយល់និងគោរពអំពីសិទ្ធិនិងតួនាទីភារកិច្ចរបស់ខ្លួនឲ្យបានត្រឹមត្រូវរៀងៗខ្លួនខ្ញុំយល់ឃើញថាការអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈការធ្វើប្រស្រ័យទំនាក់ទំនងនៅក្នុងកិច្ចសហការរវាងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធក៏ដូចជាអង្គភាពពាក់ព័ន្ធនឹងមានភាពកាន់តែល្អប្រសើរការលើកឡើងខ្ញុំយល់ឃើញថាវាមិនមែនជាករណីទូទៅដែលយើងអាចយកមកវាយតម្លៃថាគ្រប់ព័ត៌មានដែលស្ថាប័នរាជរដ្ឋាភិបាលផ្ដល់ជូនទៅសុទ្ធតែមានការលាក់លៀមឬក៏សុទ្ធតែមិនបានឆ្លើយទៅតាមសំណុំពរឬក៏តម្រូវការចង់បានរបស់អ្នកសារព័ត៌មានជារួមទស្សនវិជ្ជានៅក្នុងការប្រស្រ័យទាក់ទងនិងការផ្ដល់ព័ត៌មានទៅដល់អ្នកសារព័ត៌មាននាពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងឃើញថាមានវឌ្ឍនភាពនិងមានយន្តការសម្រួលជាច្រើនដែលអាចអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកសារព័ត៌មានទទួលបាននៅព័ត៌មានពីស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធដូច្នេះយើងក៏ត្រូវតែពិនិត្យឡើងវិញផងដែរអំពីតួនាទីភារកិច្ចអំពីករណីយកិច្ចអំពីកាតព្វកិច្ចនិងមុខងាររបស់ខ្លួនដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យការប្រស្រ័យទាក់ទងការសហការរវាងស្ថាប័នទាំងអស់ឲ្យកាន់តែល្អប្រសើរឲ្យមានភាពល្អប្រសើរហើយខ្ញុំយល់ឃើញថាការសហការដោយស្មោះត្រង់ការអនុវត្តវិជ្ជាជីវៈប្រកបដោយការទទួលខុសត្រូវដោយផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងករណីយកិច្ចកាតព្វកិច្ចនិងវិធានច្បាប់នានាគឺជាយន្តការដ៏ប្រសើរបំផុតសម្រាប់ភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់នៅក្នុងការបំពេញតួនាទីភារកិច្ចរបស់ខ្លួនដូច្នេះបញ្ហានាពេលបច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំយល់ឃើញថាយន្តការនៅក្នុងការប្រស្រ័យទំនាក់ទំនងរវាងស្ថាប័នសាធារណៈជាមួយនឹងអ្នកសារព័ត៌មានគឺមានភាពប្រសើរជាងមុនឆ្ងាយ Thank you, Excellency. I don't know if you can hear me. All right. Thank you for your answer. It's not okay. Can you hear me better now? Okay. Now? All right. I hope that all of you can hear me well. Well, thank you, Excellency, Measofon, for your answer. And we have another question as well for you. This one is really direct with a simple answer, I hope to it, which is what about the draft access to information law, which it was expected that would be passed by the end of 2020. We are 2021, and in the current context, definitely this kind of law would make a great difference in providing access to information during the pandemic. So if you could provide us very briefly an update on the status of the access to information law. Thank you. បាទសូមអរគុណចំពោះការចាប់អារម្មណ៍ទៅលើវឌ្ឍនភាពនៃដំណើរការនៃការរៀបចំតាក់តែងសេចក្តីព្រាងច្បាប់សិទ្ធិទទួលព័ត៌មានដោយអាយដាមលោកជំទាវលោកស្រីនិងអង្គវេទិកាបានជ្រាបហើយថាសេចក្តីព្រាងច្បាប់សិទ្ធិទទួលព័ត៌មាននេះ
គឺជាសេចក្តីព្រាងច្បាប់មួយដែលមានការបើកទលាយនៅក្នុងការចូលរួមពិភាក្សាពីគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់រួមទាំងទីភ្នាក់ងារអង្គការសហប្រជាជាតិប្រចាំនៅកម្ពុជាអង្គការសង្គមស៊ីវិលពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ដើម្បីធ្វើជាភាពជាតំណាងក្នុងការចូលរួមជាមួយនឹងក្រុមការងាររៀបចំតាក់តែងសេចក្តីព្រាងច្បាប់សិទ្ធិទទួលព័ត៌មាននេះតាមដើមរហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្នហើយរហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាសេចក្តីព្រាងច្បាប់នេះបានបញ្ចប់អំពីការពិភាក្សានៅក្នុងកម្រិតបច្ចេកទេសដែលមានការចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សាដោយដែលខ្ញុំបានជំរាបជូនខាងដើមហើយក៏បានបញ្ចប់ផងដែរនៅក្នុងកម្រិតកិច្ចពិភាក្សាអន្តរក្រសួងទាំងចង្អៀតនិងបើកទូលាយផងដែរហើយបច្ចុប្បន្ននេះសេចក្តីព្រាងច្បាប់នេះកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងដំណើរការនៃការពិគ្រោះយោបល់ជាមួយក្រសួងយុតិធម៌ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំពូកទោសបញ្ញត្តិនិងខ្លឹមសារមួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងខ្លឹមសារនៅក្នុងការអនុវត្តទោសនៅក្នុងជំពូកទោសបញ្ញត្តិហើយរហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះក្រុមការងារនៃក្រសួងទាំងពីរកំពុងតែបានខិតខំធ្វើកិច្ចការនេះទោះបីជាស្ថិតនៅក្នុងបរិបទនៃការរីករាលដាល COVID ក៏ដោយហើយក៏សូមបញ្ជាក់ផងដែរតាមរយៈនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ COVID នេះក៏ជាបញ្ហាប្រឈមមួយដែរដែលធ្វើឲ្យក្រុមការងារនៃក្រសួងទាំងពីរមានការពន្យាពេលមួយចំនួននៅក្នុងការជួបជជែកពិភាក្សាគ្នាទាក់ទងទៅនឹងការពិគ្រោះយោបល់ទៅលើសេចក្តីព្រាងច្បាប់សិទ្ធិទទួលព័ត៌មានរបស់យើងក៏ប៉ុន្តែរហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះក្រុមការងារទាំងពីរបានពិភាក្សាឈានទៅដល់ការឯកភាពគ្នាច្រើនមែនទែនហើយមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងនៅតែពាក់ព័ន្ធតែនៅជំពូកមួយបន្ថែមទៀតគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអន្តរបញ្ញត្តិដោយសារតែដើម្បីឲ្យការអនុវត្តច្បាប់នេះនៅពេលដែលច្បាប់នេះចូលជាធរមានទៅហើយឲ្យការអនុវត្តអាចអនុវត្តទៅបានប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនោះគឺយើងបានធ្វើការកែសម្រួលនិងបន្ថែមនៅជំពូកអន្តរបញ្ញត្តិមួយចំនួនដើម្បីឲ្យការអនុវត្តនៅពេលច្បាប់នេះត្រូវបានអនុម័តនិងអាចអនុវត្តទៅបានហើយជាការបដិញ្ញាចិត្តរបស់ក្រសួងព័ត៌មានយើងនឹងបញ្ចប់នៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សាពិគ្រោះយោបល់ជាមួយក្រសួងយុតិធម៌នៅក្នុងពេលដ៏ខ្លីខាងមុខនេះហើយក្រសួងព័ត៌មានបន្ទាប់ពីចប់នៃកិច្ចពិភាក្សានៅពេលខ្លីខាងមុខនេះនឹងរៀបចំនៅឯកសារពាក់ព័ន្ធផ្សេងៗដើម្បីដាក់ស្នើសុំទៅកាន់ទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីក៏ដូចជាទៅស្ថាប័ននីតិបញ្ញត្តិទៅតាមនីតិវិធីដែលមានជាធរមានបាទសូមអរគុណ Thank you, Excellency Niasopon, and all of us, we really hope that the access to information law is passed the soonest, because it's really needed in the country. So thank you for that update. And we would like to make one last question to our ambassadors. We don't have much time, so maybe we cannot hear from all of you, but there was one participant who is asking about what about the support to media development, to capacity building of journalists, to freedom of expression in the country. Should it be continuing as it has been done until now? Should that support be improved with additional support, additional technical assistance, additional financial resources maybe? So I would like to launch this question to our ambassadors here. If you would like to speak, please let us know, raise your hand. I don't know who would like to speak first, but this time really please be very brief because we are really running over time. Thank you. To speak. If not, I will launch the question, throw it at. We can go by the agenda order. I don't know if. Miguel, I can just briefly say something on this. In general, yes, support the thrust of the question. It's something that, as I said in my
remarks that the Australian Embassy has placed emphasis on. We have signed 2 new grant agreements with the intent to build the capacity of local Cambodian independent journalists. In addition to that, some of you may be aware that we have also a new agreement with both UNESCO and the United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights here that does have press freedom as a focus for that. So yes, I think in general it's something that we need to continue to work on, especially in the current climate. Thank you so much, Ambassador. And unfortunately, we don't have much more time for more questions. We are already running a bit late from what we had anticipated. But we will record and we will keep record of all the questions, the comments, and the views, reflections, and ideas that have been shared here. This will be part of our plan for having future dialogues of this kind with different stakeholders, with journalists, with the judiciary, with lawyers, with human rights organizations, and other relevant actors who really have a role to play in strengthening the freedom of expression and access to information ecosystem in Cambodia. And now to wrap up this high-level forum, we would like to invite Pauline Tamesis, the resident coordinator of the United Nations in Cambodia. Pauline? Thank you, Excellencies, ladies and gentlemen. 3 points by way of closing. First, the UN believes that this pandemic crisis is an opportunity for transformation. So how can we use this pandemic response as an opportunity to strengthen press freedom, democracy, and development in Cambodia? Journalists are on the front line to make this transformation happen. Unfortunately, in many countries, including Cambodia, journalists are facing great challenges, including restrictions and judicial harassment in doing their jobs. Second, we have listened to many speakers and we have taken good note of their ideas, including the importance of building trust through better access to information, being able to debate issues in the public domain without fear of punishment. We have heard the need for protecting spaces for free expression, and most importantly, the importance and the need to ease restrictions on journalists, particularly in the current Cambodia COVID context. This included suggestions to apply the press law instead of the criminal law. As part of the UN human rights response, we will implement a new project on strengthening media development for 3 years with support from Sweden, which will have resources for building capacities for local partners while at the same time upholding principles of human rights and freedom of expression. As Ambassador Pablo Kang has already said, with support from Australia, the UN will also implement a civil society protection program for human rights defenders, environmental activists, independent journalists, and civil society actors. These new programs will build on existing UN interventions, including those supported by Japan. Third and last point, and Mikkel already talked about this, there are many questions in the chat that have not been heard or addressed. UNESCO will organize follow-up discussions, follow-up forum, and I think it's worthwhile to listen to what Prak Chantul said at the beginning in his remarks, that maybe we can organize this better, and maybe together with these stakeholders whose interests need to be heard. So we should listen to that, and we will follow up and make sure that we do it better next time. Thank you very much. Pauline សម្រាប់ការថ្លែងបិទនៅកម្មវិធីចា៎ដោយសារតែពេលវេលារបស់យើងដល់ពេលបញ្ចប់នឹងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះអាយដាមលោកជំទាវឯកអគ្គរដ្ឋទូតរដ្ឋទូតលោកស្រីនាងកញ្ញាដែលបានចំណាយពេលដ៏មានតម្លៃចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះជាថ្មីម្ដងទៀតនាងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ថារាល់មតិយោបល់ឬមួយក៏សំណួរដែលបានដាក់នៅក្នុង chat box ឬមួយក៏នៅក្នុងការផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈ Facebook របស់យើងក្រុមការងាររបស់យើងនឹងប្រមូលដើម្បីធ្វើជារបាយការណ៍ក្នុងការជាគំនិត
ដើម្បីអនុវត្តការងារតាក់ទងទៅនឹងសេរីភាពសារព័ត៌មាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាផងដែរសូមអរគុណសូមជម្រាបលា